بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хьамсара вежарий, хьамсара бусалба нах. Мехка насихьат деча наькъа тӀа къамаьл де воалл со тахан. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа вай мехка чӀоагӀа шубхӀаташ йоаржаеш, Ӏилман доацаш дола хӀамаш хьа а дувцаш, Ӏилман долаш дола хӀамаш къайлакхухьаш, Ӏилманца къамаьл деш воацаш, цхьа шу сов ха я, цхьаннахьа арахьа Туркий мехка вагӀа аьнна хезад сона, Адам Мединский аьнна, хӀанз иштта вувц, цхьа Адам яхаш хила везаш ва-кх из, вай бусалба воша. ТӀаккха цо, сои, со Албаков ТӀахӀир ва. ХӀанз тахан Мисаре ва со. Албаков ИбрахӀим тха тайпан воккхагӀа волаш, дерригача гӀалгӀай къаман юкъе боккхагӀа болча Ӏаламнаха волаш, Исламский университета ректор волаш, кертера латташ волча Ӏалам саг, Одилов Ӏабдул-Мажид къаьстта боккхагӀа болча Ӏаламнаха волаш, Галаев Ӏумар, кхы а дӀахо боккхагӀа болаш бола Ӏаламнах Ӏочуоттабеш, цӀераш йоахаш. ЦӀераш йоахаш, хьа а хьокхаш, личносташ тӀакхувдаш, адаб доацаш, чӀоагӀа дукха во къамаьлаш даьд цо. ТӀаккха Даьллахьа, ер укхун цӀагӀа воацандаь, мехка воацандаь, тайпан наха а, Ӏохоца кӀалбагӀаш болаш бола, цар мазхӀабах, цар мухӀарах болаш бола дийша наха а, иштта тхоца адабаца хиннаб постоянно. ГӀалгӀай мехкара Боров Мухьаммад-Башир, Тачиев Ӏийса, Албакчиев Ӏийса, Ганижев Абу, Чумаков Хьамзат къаметтале. Шоаш къамаьл деш хана, критика еш хана, дукхагӀа адабаца даьд цар. Цудухьа адаб леладаьд оаха. Бусалба наха юкъе хила дезаш дола хӀама да из. Цу зӀамсага адаб дац. Ӏилма чӀоагӀа лоха ва из. ШариӀатски яьккха аз йоах цо, тӀаккха шариӀатски яьккхача саго де йиш йоацаш дола къамаьлаш дувц, хӀана аьлча, الجمع بين الأدلة، التعارض والترجيح، فقه الحديث، الاستنباط من الحديث яхаш йола оагӀонаш йовзац аз кхетачо, النظريات الخمسة яхаш йола часть йовзачох тара вац. ТӀалибул-Ӏилми ва-кх, студент ва-кх, яр ясхал. Из кхы оагӀув я, хьона хьехавалац сона. Амма бакъда личносташта Ӏа даь долаш дола къамаьлашта-м къинтӀера доалачун къинтӀера дарда, жоп дала дезачун жоп дала да, из кхы оагӀув я. Амма бакъда селхана геттара Ӏо а хайна, са цӀерах кхыбараш белгалбоахаш, 10 хӀама кхайкадаьр Ӏа. Аз Туркий мехка диалоге хьадехаш шо хьадоагӀаргда ма аьннадий оаш яха. Туркий мехка сона доагӀа, хьавале ГӀалгӀай мехка хьацӀавала. Хьа кхоана хьавоагӀа аьннача хана со хахка хьацӀавоагӀа. Вай прямой эфир мишта деза хой хьона, даим мийха йолаш я. Вай Ӏохайша дагӀа деза, хо санна Ӏохайша, цхьаккха саго низ баь доацаш, хоза бартагӀа вӀашагӀкхийтталуш, Къуръани суннати Ӏоадала, салафу-солихьини Ӏамал Ӏоайла, диъ мазхӀабо фу йоах? Диъ мазхӀабал арахьа болаш бола, вай салафий болаш бола Ӏаламнах, диъ мазхӀабо къоабалбаь цар фу йоах? Мехка бӀаргагуш, цу Къуръано, суннато харц ваьр харц волаш, бакъ ваьр бакъ волаш, дӀагӀоргда вай. Вай ГӀалгӀай мехка кхувдаш мел латтар ялх хаттар мара мичад? Айнав? Ялх хаттар мара дац. Чехка зикари, хьажий мурдаш деш дола, таьзет даа хӀама даари, мовлат дешари, делкъа ламаз юхадари, орц дехари, АллахӀ кхоллама тара вий яхари. Сигала вагӀа из, вагӀац из. Айнав? ХӀара хаттар. ВаллахӀи, гӀалгӀай къамо, إن لله, 1000 шу хьалха денз санна уж хӀара хаттар дий, ахӀлу сунна болча Ӏаламнаха литта-литта Ӏооттадаьд, оаха эзарза белгалдаьд, вай Ӏохайча хьабӀаргагуш да долаш да. Дала йоах Къуръан чу эггара хьалха: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Хьажал, укх аятаца санна болх бе беза вай. Хьай иман дилла нах, йоах Дала, Даьлах тешаш вола саг, لا إله إلا الله яхар бакъдеш вола саг, Даьлах кхера эггара хьалха. А Даьлах кхера яхар фу яхилга да? ХӀара тӀалибул-Ӏилма ха деза Даьлах кхерар фуд. امتثال المأمورات واجتناب المنهيات. Дала де аьннар хьаду Ӏа, ма де аьннар дут Ӏа. БӀарчча шера гӀийбат де, йоахар дувцаш ваха. Из Дала де аьннад. ХьалкхоагӀа. Ӏа ях, аз дувцаш да гӀийбат де, йоахар юха дувцал сона Ӏа хайша. Мишта? Бусалба дино нахьи даьд тхона из. ШоллагӀа, оамал, Человеческие отношения оал-кх. Оамал я, цу оамало вӀаштӀехьадалац из. ХӀана аьлча эздий къонахий оамал яц из. Эздий къонахий оамал яц. Ӏаламнаха ха а ховш, Ӏа зувш доацаш хьагуча планах, хьа къамаьлагахьа дукха гӀиш йоал, хьа къамаьлагахьа хияна хьадоал, хьа къамаьлашкахьа саб яппараш ю Ӏа, хьа къамаьлашкахьа Ӏа йоахар дувц, Ӏа гӀийбаташ ду, Ӏа харцонаш дӀакхехк, мишта аргда оаха хьогӀ из? ВӀаштӀехьадац тхога ала. ХӀана аьлча إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث. Йоах Даьла Элчано тхога, сахьихь хьадис да из. Дукхадаха шоай во уйла ма елаш наха цӀаккха. Эггара боккха бола оапаш ба уж. لا إله إلا الله Ӏоалара хьона дика уйла ю-кх, Далла ца ховш, цхьа харц къамаьл хьатӀадена, да ший Ӏилмах ца кхетара, цхьа ши хӀама тилладенна воллаш цхьа мискинг ва-кх ер, хьа меттавоалавергва-кх оаха ер хоза Ӏохайшача яхаш, хьона сабар деш дагӀаш да тхо. Тха зӀамагӀа болчар, кхычар а, тайпанчар хӀама ала аьлча, ма ала, сабар де, тӀалибул-Ӏилми ва ер. Да цхьа хӀама ха воалл, цхьа моттиге воалл, мехка валаре дий хьона хоза хьа а воале, Ӏо а хове, чай мел тӀа дӀачудахача чай ман, иштта бебар оаха болх, иштта бан баьб оаха кхычарца. Кхычарца иштта болх баьб оаха. Цудухьа во уйлаш яц, дика уйла е хьожаш йола оагӀув из я, къаьстта гӀалгӀай къамага иман диллалца латташ волаш вола, من كبار العارفين волаш вола Илисха-Юртара Хьажо, дукхадаха шоай бусалба вешийгара шоашта цхьа хӀама гучадаьларе, 99 бехказло йоалае. 99% дика уйла е хьажа цунга, вӀалла ихьтимал йиссалца яхаш да васкет даьд тхога. ХӀана аьлча гӀалгӀай къам, Илисха-Юртара Хьажа, аз даим оалаш да-кх, дополнительно баркал яха дезаш да вай Ӏарифинашта юкъера. ХӀана? Цун дуӀа, цун даӀватах иман диллад вай къамо. Цу воккхача Ӏарифина яппараш мишта ю? لا إله إلا الله оалаш волча бусалба саго, أهل السنة ва со яхаш вола. Цу тайпара волча Ӏарифина яппар ергьяц хавариджех саго мара. Ӏалама хьа я из цун. Яппар я отте цун, мелахь цӀаккха хавариджи хилар гучадоаккх. Цхьаькха моттигашка йоах Дала Къуръан чу: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Дукхадаха шоай, хьа иман дилла нах, ер ба шоана са нийса никъ. Къуръан, пайхамаро хьакхайкадаьр, асхьабаша хьадийцар, асхьабашкара Ӏилма хьаийца Ӏояздаь ма вий Абу Хьанифа, Ӏакъидат а, фикъхӀ а, тасаввуф, фикъхӀул акбар латташ ма дий Абу Хьанифата Ӏояздаь. ТабиӀинаш, атбаӀи табиӀин чубахаш мазхӀаб дай. Цудухьа вай мехка болаш бола Ӏаламнахаца 12-м году, 2012 году Боров Мухьаммад-Башира цӀагӀа, Ганижев Абу, Албакчиев Ӏийса, Боров Мухьаммад-Башир ше, Нальгиев Ӏабдулкъадир, кхыбараш бола а болаш. Тха барт тайна ма дий цар шоаш хьааьнна, дӀадоладалалехь. ТӀахӀир, ГӀалгӀай мехка мел долаш дола тхо салафиташ да яхараш, аль-ваххабия оал-кх оаха царех, цар шоашта лаций из цун. ВӀашагӀкхийтта хиннад тхо, оаха истигӀасат, тавассул цхьа хӀама да яхад, оаха истигӀасат веннача сагагара, гаьнача сагагара ширк да яхад, основани яц тха цу къамаьла, ТӀахӀир, цу къамаьлах юхадаьннад тхо, ма аьларий цар сога. Оаха тавассул мутлакъ хьалахь де мегаргья. بالحي والميت بالحاضر بالغائب بحقه بجاهه. Ахьа даь къамаьл да хьона из, Албакчиев Ӏийса, Боров Мухьаммад-Башири, Нальгиев Ӏабдулкъадири хи а вагӀаш. Къуръанах вай дуба йиш йолаш долаш. Оаха истигӀасат тавассул дац яхар, оаха истигӀасат ширк дац яхар. بالميت والغائب из дой тӀехьа къаметтале, малейкашкара истигӀасат де мегаргья оаха, йихача сагагара истигӀасат де мегаргья оаха, веннача сагагара, гаьнача сагагара истигӀасат вай хьарам да яхар оаха. ХӀа, алхьамдулиллахӀ, шуга алхьам дац цхьан чул тӀехьагӀа. Ӏаламнаха къамаьл да. Ер хьарам да аьнна Ӏаламнах болаш ба, амма бакъда укхаза алхьам дац, шун ер диъ мазхӀаба керттера жоп да, укхун далилаш да, аьнна тха дӀа хьакъаьста хаттар да из. Да прямой эфир йолаш, эггара хьалха истигӀасат дувцаргда вай. Цу чу Мухьаммад-Баширо, ер се, Адам Мединскийс хьадийца 10 хаттара жоп дала воаллаш ва хьона со. Мукъаддима я хьона ер, харцахьа ма кхетаделла. ТӀаккха цу чу оаха баь болаш бола барт ба, хӀанзчул тӀехьа прямой эфир мара хургьяц вай. Бахьсул Ӏилми ховш хила веза ТӀахӀир, Ӏалам саг, аьлар Боров Мухьаммад-Баширо, бахьсул Ӏилми хила еза вай. Тхо цу чу вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа дий, бахьсул Ӏилми яр истигӀасат хаттара аз хьаяь, муаллиф со ва. 13-м году яьй аз, цул тӀехьагӀа цӀи яза моттиг яьй, Азхарера боккхагӀа болаш бола 12 Ӏалам саг тӀахьежа, цар такъриз язъяь, ахӀлу суннах болаш бола, истигӀасат диъ мазхӀаба суннат хилара, 13 хьадис истигӀасата, из машруӀ деш хилара, доагӀаш хилара. Ада илал. 13 хьадис основани йолаш диъ мазхӀаба жоп тӀахьежа хьавоагӀаш ва со, Ӏа ях Ӏа ширк леладу. Хьол воккхагӀа мубтадиӀ малагӀа хул? Хьол воккхагӀа хариджи малагӀа вар хул тӀаккха? Ай? Цудухьа ала дезаш хул хьо хариджи. ХӀана, начале хавариджи хинна мазхӀаб да из, цул тӀехьагӀа ваххабисташа хьаийца мазхӀаб да из. ТӀаккха из мазхӀаб ма леладел? Хьога ШафиӀий хила яхац, е Хьанбалий хила яхац, е АшӀарий хила яхац, е Матуридий хила яхац, е цхьаккха мурдий хила яхац. Будь правильным мусульманином. Пхи ламаз деш тха дина воша ва-кх хьо, дина воша хила, но наха кера ширк Ӏа ма дехка. ШоллагӀа цхьаькха цхьа хӀама дӀахада деза шоана массанена, хьабашиташ, ваххабисташ тхона цхьатарра ахӀлул бидӀа ба шоана. Зерате хьаухаш зикар деш мел вар вий, тхона суфий вац шоана, сунний вац шоана. Зикаре, зерате, назмаш йоахаш, хили овлияй цӀерагӀа къамаьл деш болча наха, шо ваххабисташцеи хьабашиташцеи ечул дукхагӀа диалогаш царца яьй оаха. Лата а гӀерташ, коа ухаш, дӀа-хьа ухаш. Шуга мел оалар царга да аьнна да шоана тхо, шоана ха ухаш. ШоллагӀа чехка зикар дара бахьсул Ӏилми хьаяьй вай. Диъ мазхӀабо из де яхарг. Делкъа ламаз юха де дезаш хилара цаӀ, шиъ, кхоъ жай да вай. Ер Хьанафий мазхӀаби, ШафиӀий мазхӀаби, асар ер 11 Ӏаламсага такъриз язъяь. Цул тӀехьагӀа хьаеш цхьаькха мажмуӀа я вай, ийс рисала чудоагӀаш. Оаха Ӏояздаь дац ераш, оаха Ӏояздаь бахьс йолаш. Тхьовра денз царна хьабоагӀаш бола хаттар юкъе даьлча, имам Шабрамалиси, Ибн ГӀамир Макъдиси заманашца хьабоагӀаш бола Ӏаламнах. Язъяь да хӀама да суннат хилара, диъ мазхӀаби жоп хилара, хьадиси жоп хилара, Эки Ӏумара Ӏояь бахьс вай мехка хинна волаш ва. Маккера имам волаш, шайхул мухьаддисин вал фукъахӀа аш-ШафиӀий волаш, ИсмаӀил ибн Ӏусман Зайн ал-Ямани ал-Маккичо хьабаь болаш болх болаш, цул 100 шу хьалха Ӏаллама Сиди Бабас хьабаь болх болаш, 100 шу тӀаринца аз хьаяь йолаш дираса йолаш, тахан Азхарера Хьанафий, ШафиӀий, Малики 11 Ӏаламсаго такъриз яздаь, ер уллаш да вай, бахьсул Ӏилми йолаш. ТӀарикъата основаш чу йолаш, ирс хьартуш ший Ӏояздаь, малагӀа ховш дола жай доацаш. Эггара тӀехьара цун багара хьаиха, Ӏилмийна дус-дуста Ӏояздаь долаш дола цун жай, хӀара хӀаман Ӏилмий бахьс йолаш я, хӀара хӀаман наха оаха хӀама дӀабелгалдаьд. Цудухьа дукха даха шоай Ӏилмаца къамаьл де. Цудухьа дехьа-сехьа бора Мухьаммад-Башира из аьлар из. Мухьаммад-Башир эггара шун воккха вола Ӏаламсаг ва. Цунца диалог е атта. Цунца диалог е чам ба. Адаб да цун, Ӏилма да цун. Ше харц волча хана харц волга хов цун, ше бакъ волча хана бакъ волга хов цун. Хьал иштта бе беза болх хьа. Тачиев Ӏийса 19-м году цунца связе а ваьнна, кхаь дийнахьа, диъ дийнахьа музакара е, диалог е яц оаха. Давай музакара е, говорю, бусалба нахаца аьнна. Адабаца волаш, дешарах кхеташ волаш, кхы дӀахо деша дезаш вале, кӀезига хьа воккха везаш вале, иштта ва из. А цунца диалог еш вагӀа хьабашит тха вац шоана. Шаккхе цхьатарра вар шоана тхона. Из мусалахь тхона цига диалог еш вагӀа хьабашит, цӀераш йоахаргьяц аьнна барт баьб оаха шинне да со, коа сона хинначул тӀехьагӀа. Ер цхьатарра шаккхе ши мубтадиӀ ва тхона. Ши мубтадиӀ ва тхона. Цудухьа шиннена хацар царна, ахӀлу сунна болчар яхар лартӀа хьаала. ТӀаккха из тхона хьакхувла везац шоана. Шинца еш йола диалог царца а яьй шоана оаха. ТӀаккха насихьат къамаьл да хьона, аз хьога деш дар, хӀанзчул тӀехьагӀа цӀераш йоахаш къамаьл ма делахь. Хьогаш планагӀа хӀанз уже новкъостий хьо хьалаха, уж мичахьара баха, уже новкъостий болаш ба хьа, телефон хьааьннад Ӏа, цӀагӀара цхьа ши саг хьагучаваьннав хьа, аха. ХӀанз оаха личността хьо тӀакхой, де, вайнаха Ӏаьдалах бусалба дино яхача тайпара хьона де дезаш дола таӀзир дӀа а луш, из къамаьл дергда хьога. Оаха хьох дамаш даьд, тӀаккха ма делахь цӀаккха. Ӏилми йолча критикех оаха хӀама яхац. Ӏилми йолча критике бокъо я хьа Ӏилманца. Ӏа аьлар цу чу, 10 хаттар да са, са Ӏакъидат да аьлар Ӏа, АллахӀ лакхе ва, хьисси йолаш я лакхе. ВорхӀлагӀча сигален лакхе долаш дола Ӏарш доазув а долаш, цу Ӏарша тӀа ва са Даьла. ТӀаккха Ӏарша тӀа вар оагӀув, моттиг, доазув соцадар Ӏа. Царна юкъера каждый пункт куфр я. Диъ мазхӀаби барт тайна долча ахӀлу суннате куфр йолаш йола часть я из. ТӀаккха со кафир ва ала ях Ӏа сога, сенна къаьдамча ва со. Хьажал, тха ахӀлу суннах болчар мазхӀаб дий, لازم القول غير القول. Оаха оал, е къазият куфр да, е къазият ширк я. АллахӀ лакхе ва, хьисси яхар куфр да, АллахӀ Ӏарша тӀа ва яхар куфр да, Ӏаршал воккхагӀа зӀамагӀа аьнна доазув соцадар куфр да. Амма бакъда цу тоабах воаллаш вола саг хьо кафир ва аргдац оаха. Бора Мухьаммад-Башира ший хьадисар из 12 году, иштта позици. Аха. МубтадиӀ ва хьо, даллун ва хьо, мудиллун ва хьо. Из ма аргда хьога. Ну, кафир вац хьо, ла илахӀа иллаллахӀ яха. Цох Хьажи-Мурдаш вӀашагӀкхийтта, цхьа ши шу хьалха ГӀаьзикор, тхоай воша ваххабист дӀавеллав, оаха дакъа ламаз даь, Везан Даьла, гешт делахь тха вешийна яхаш, ваххабист волча тайпара, Хьажи-Мурд волча тайпара доацаш. Къестабац оаха нах. Цунга ях оаха: будь правильным мусульманином, а не Хьажи-Мурдом. Цудухьа Къуръано, суннато Ӏабла болаш бола наькъаца хьавоагӀаш вар вий, Хьажи-Мурд ва со яхе, из а Хьажи-Мурд вац. Цудухьа Ӏа хьахьекхар, хьажал, тхона ширк Ӏа ма дехкий оаш. Шин муфтиято одобрить даь тафсир да Харсиев Мухьаммада даь. Цун цхьаькха зӀамсаг вар Моча-Юртара. Амма бакъда из тафсир цу тӀа доагӀа, АллахӀ Ӏарша тӀа дӀанийсвеннав. АллахӀ Ӏарша тӀа дӀанийсвеннав яхар истикърар маӀан да. Из Ӏояздар, из дувцар, из куфр да. Амма бакъда, из Ӏояздаь волча муаллифага хьо кафир ва аргдац цох. В 15-м году Хьажал харцахьа яздаьд оаш, ер хувца деза, ер дӀадаккха деза аьнна, цунга амар даь, нахьи даь, второй тӀабӀат цо дӀадоаккхаргда аьнна, из хьалхара тӀабӀат хургья из. Каждый чу шоай цӀагӀа хьалчуоттадаь шкафа чу латташ да шун, значит, одобрить даьд оаш, тӀаккха шоана хьатӀа ма доагӀий из, яхар Ӏа. Ай, Ибн Таймият латт тха каждый цӀагӀа. ТӀаккха Ибн Таймият кафир ва ала лаьрхӀ Ӏа сога. Хьабашитов сона еш йола критика ма ярий, Ӏа Ибн Таймият кафир ва ца оале, кафир ва хьо, йоахар цо. Аз хьо кафир ва ца оале, кафир ва, йоах цо. Сога хьо кафир ва ала ма яхал, со хьа къаьда вац. Амма бакъда тувлабенна наькъа тӀара хьавала. ШоллагӀа, иджмаӀа духьал ваьнна, иджмаӀ къоабалду, оал Ӏа, иджмаӀ къоабалду, оал, къияс къоабалду Ӏа яхар. Да, действительно, Саудовской Аравии шариӀатски йоаккхаш мел волчо, диъ мазхӀаба, цхьан мазхӀабе мара Ӏоеш программа ям яц-кх. ТӀаккха дӀаотта еза хӀанз университете. Ахьмад мазхӀаба да тхо яхаш лаьтта бараш хӀанз даллалца. Амма да 10 шу да цига хьаоттадаь ШафиӀий мазхӀаб хов хьона. ШариӀатски йоаккхаш мел волчо ШафиӀий мазхӀаба хул цар Ӏояздеш дола усули, фуруӀи. Амма да, къияс хьужжат да Ӏа яхаш дале, «كل محدثة بدعة» да яхача хьадиса харца маӀан деча имам ШафиӀийчун къамаьл юхьа де, юха даьккха, къоабал ца деш. «المحدثات ضربان». Шин даькъе да керда юкъе даьнна долаш дола хӀамаш. «ما خالف كتابا والسنة أصلا فهو مذموم». Къуръана, сунната, къияса духьал дар харц да, а духьал деш доацаш дола дика хӀама, дика хӀама да аьнна имам ШафиӀийчун къамаьл юстара даьккха ахӀлу суннат болчар. Хьа юкъе хьа мел даьнна долаш дола хӀама иджмаӀ, къияс юстара доахаш практика ма йий оаха ювцар. Теори мичай? Теори тӀа кхы ала хӀама мичад, хьа иджмаӀ къоабал ца деш Ӏодешаш цхьа жай дац хьона. Хьа хьеха программа яц хьона университет. Хьа иджмаӀ къоабалде, тӀаккха къияс къоабалде, хьадеш дола къамаьлага хьай, практикага хьай. Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба Ӏакъидат хавариджий Ӏакъидат да, хьашавитий Ӏакъидат да. Хьо цох воал. ТӀаккха ваххабист хул хьо, со вац хьо ваххабист аьннар. Тхо ваххабисташ да аьнна шоайла цӀатталараш, уж ма бий тарих латташ да, из дӀадаккха моттиг мича, «الواقع لا يرفع». Из кхета ма дой Ӏа, Хаттаб, кхета, «الواقع لا يرفع» яхар кхета ма дой Ӏа. Латташ да из, потом салафиташ аьннад, потом ахӀлу сунна аьннад. АхӀлу сунна тхо да, 1400 шера хьадоагӀаш долаш диъ мазхӀаб шоана арахьа болаш ба. الأشاعرة والماتريدية، الحديث. ШафиӀий мазхӀаб мазхӀабул мухьаддисин да. ТӀаккха, айлал, 41 тысяча хьадис да ШафиӀий мазхӀаба основани. А ШафиӀий мазхӀаб ма дий, таьзет даа хӀама дар суннат да, орц дехар суннат да, чехка зикар дар суннат да, делкъа ламаз юхадар важиб е суннат долаш йола моттигаш я, овлияий караматаш я, кашфи машруӀ долаш латташ дола хьакъикъат да яхар ШафиӀий мазхӀаб ма дий, диъ мазхӀаб да, аз отрицать ду, тӀаккха мала мазхӀаба гӀолла хьо тӀаккха, а хьо мазхӀаба хилац. Цудухьа оаха да аьннад из иштта да. Да, Хамхой Ӏийса ший муфтис ӀотӀаяздаьча хана хьожа ца хьожаш, тийша-тийша ӀотӀаязъяь хургья цо, дӀаяккха еза второй тӀабӀат. Ӏа цу чу хьахьекхар шоллагӀа, хӀа, шоллагӀдар да шун дӀааллаш яр куфр доларга, АллахӀ воацаш оагӀув моттиг яц аьнна ӀотӀаяздаь латташ, основной ролик хьехаш дола жайнашта латташ да. 2006 году цо хьехаш волча хана да аьнна, из дӀа а даьккха да. ДӀа Ӏохайна вагӀаш вола цхьанне из печатать деча хана отпечатка яле, мишта нийсденнад хац. Аз яздаьд ер аьнна оалаш, из программа оттаяьчарна юкъера цхьаккхига вацар. Амма да случайно юха уж вӀашагӀтуллача хана цӀаьхха загӀа нийсденнад из, да, 2021 году, 12 году яздаьчарна. А юха дӀахьежа цӀаьхха загӀа оаха да аьнна, валлахӀи, хьона дагадохалехь. 22 году хьаарахийца цхьаькха тӀабӀа йолаш я, полный из дӀа а даьккха, из харц йоларг, ер жахӀмийти Ӏакъидат доларг. АллахӀ Ӏарша тӀа дӀанийсвеннав яхар ваххабистий, хариджитий Ӏакъидат да, маснахьа яхар жахӀмийти Ӏакъидат да, шаккхе куфр да, ер юстара даккха. Амар нахьи даьд оаха, жоп даьд оаха, Ӏамал яьй оаха, да аьннад оаха. А куфр Ӏотехка дезаш дац тхо, цхьа саг хьа а вена, аз ер маснахьа ва Даьла яха яхаш тхона утверждать деш латташ хуле. Тхога диъ мазхӀабо йоах, кхо ди ха яла еза цунна, даӀват де, тоба де. Ибн Таймията еннача тайпара ШафиӀийчар Ӏизз ибн ЖамаӀа керте волча кхо ди ха а енна. ДӀачуваха, из кхо ди дӀадалалехь цунца цхьана диалог яь, ашӀарий волаш, суфий волаш, тоба а даь, ший хьалха мел дийца Ӏакъидата юхаваьннав Ибн Таймия. Из юхаваьннав аьнна Ӏояздаьр Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани ма вий Ӏа сога жай хьахьокхаш дола. Ӏаскъалани ашӀарий, суфий ва хьона, тха ва хьона Ӏаскъалани. Ӏаскъалани яхар деш вац хьо. Ӏаскъалани Ӏа сона жай хьа мел хьокхай, цо яхар деш волаш хьокхадеш ва хьона хьа. ГӀиш хул Ӏа лелаяр тӀаккха, тийша болх лелабу Ӏа. Хьайна атбаӀашца хӀама ала воалл хьо, или харцахьа кхетадаьд Ӏа. Цу дукхагӀа йола уйла я, хьо деша вагӀаш тӀалиб ва, дикка хӀама кхетаде безам болаш. Просто манхӀаж дукха езаний хьона, тӀаккха цох хьо харцахьа кхийтта хинна хилара дувц Ӏа ер. Дика уйла а йолаш тхо тоаде аьнна. ВаллахӀи, из ма йий са хьоцара уйла. Бакъда-кх из. Цудухьа вай шиъ Ӏохайнача хана хьона Ӏилма дӀа а хьохаш дий, Даьла возаллар хьо тоаве нигат ма дац. ИншааллахӀ, диалогам вай Ингушете ергья. Нагахьа санна Ингушете цӀава йиш йолаш вац со яхе, хӀанз со Египте ва хьона данный момент, хьавалал Египте. Деррига жайнаш, деррига Ӏилмаш, деррига жамиӀат, деррига моттиг укхаза я хьона. Туркий мехка хьо сенна вахав, и Ингушети цӀа хьан йиш яц хьа. Кхетац цох. Хьо цхьа Ӏотоас тхона, да, хьабийха боккхагӀа бараш беза тхона. Са къамаьлаш дӀа а хеддеш, Ӏочуотта Ӏа юкъе-юкъера. Ӏа яхар, дийнахьа-бийсанна хьо дийша вий ца хьожаш, хьо зӀамига вий ца хьожаш, хьо волча хьавоагӀаргва со, аьннадар, аьннадар. МалагӀча метте аьннадар хьаала хьа из. Со вагӀа хьадисо, АӀма дешаш. Пайхамаро хьийха хьашт нийсденнача хана, Даьла Элчанга дӀа а кхайка, орц дехар суннат долаш дола дакъа, диъ мазхӀабо суннат да аьнна, хьадис енаш суннат да аьнна латташ дола, тахан из ламаз дар суннат долаш. Аз Ӏодийшар из хьадис. Ер Ӏа маӀан харцахьа даьккхад Ӏа сога, оале, аьннадар аз. Даьла возар Ӏа мел яхача метте дӀа ма воагӀа со. Диалог хьаийха дагӀаш да тхо. Хьо а хьавола, кхывар а хьавола. ТӀаккха цу тайпара къамаьлаш хеда а деш, насихьат дергдар аз хьона а. Цхьа ГӀалгӀай мехка даӀват деш латташ зӀамсаг, дика воша да ва из, Тамасханов Мухьаммад яхаш ва. ЗӀамига хилара да, боккхагӀчарга цо ладийгӀача, ший шайхашка Хьамзатага, Бора Мухьаммада ладийгӀача, Ӏийсайга ладийгӀача, адабаца хургвар из. Ну, более адабагӀа ва из, со волча хана а хиннав, къамаьл даьд цо, дика хӀама де безам болаш зӀамсаг ва из. Амма бакъда уйла ца еш, Ӏа сенна тохка ца тохкаш, долаш дола хӀама дац аьле, доацаш дола хӀама да оал цо. ТӀаккха харцон чу вуд. Аз дӀа маьждиге даӀват деш, Хизри волча маьждиге Ӏуйра ламаза ши ракаӀат суннат ламаза дозал дийцадар аз. «لا يحافظ على ركعتي الفجر إلا أواب», йоах Даьла Элчано, хьадис иштта да. Аз аьннадар, Ӏуйра ламаза хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз даим лорадеш хургма вац воккха мурд мара. ТӀаккха авваб малув аьлча, аьннадар аз, даим дий хьона ший къа дича, гӀалат ваьлча, юха хьатӀавоагӀаш, Далла мутӀахьа волаш даим латташ волаш ва воккха мурд оал цох. ХӀа, иштта я цун лакъаб. Аз хьалха аьннадар из насихьат деш, хьажал, тха жайнашка хье Ӏа ца хьожий, Ӏа хьажал хье, Ӏайха къоабалвеш вола Ибн Къаййима жайна тӀа. Мадариджу саликин чу хьа ма вийцабий цо: التواب والمريد والمنيب والأواب малув. Суфият эггара йоккха йола сборник ма йий хьа Ибн Къаййима, йолаш йола, Мадариджу саликин, Ихья Ӏулумуддин дӀадаьнначул тӀехьагӀа ГӀазалечун. Терминаш я ераш, латташ йолаш йола термин я из. Вайцига меттала иштта да из. Нийса маӀан даьккхадар аз. Цо аьлар, шийна ховшшехь, нийсса хьадис Ӏодийша, нийсса бӀаьстамгахьа харцахьа маӀан доахаш латт, хьадийша саг кӀалбахаш наха товр де, царех дош ца хетар мара хилац из тӀаккха. Нийсса хьайна хьатӀадера хьона из къамаьл. Ӏа пайхамаро ца даь къамаьл хьадар. МаӀан нийса даьккхар Ӏа, но пайхамаро ца аьнна текст Ӏойийшар Ӏа. Аз текст нийса йийшаяр, маӀан нийса йийшаяр, кӀалбаьхачарех ваьша а ваьша вар со, цудухьа бакъдар дӀааьннадар аз. ТӀаккха хьай кӀалбахачарех ца вашар ма хулий Ӏа дувцар. Ӏа аьлар: «لا يحافظ على ركعتين قبل الفجر إلا الأواب», йоах пайхамаро. Хьал иштта текст Ӏойийшар Ӏа. МаӀан тӀехьа аз дийца даларе бехкаш лохаргьяр хьона, пайхамаро йоах аьнна хьааьлар Ӏа. ТӀаккха сона харцо тӀакхиллачун жожагӀате чуваха ший моттиг йолга хьалда яхаш дола хьадиса прямой чувоагӀаш хул хьо цу чу. ТӀаккха со ма вала цу хӀаман тӀа насихьат даьх аз. ТӀаккха уж леладу оаш дукха. Хьал уж ма леладе. Уж хӀамаш ма леладе. Цудухьа Ӏилманца къамаьл де. Цудухьа ши хӀама оаха дӀадаьккхад. ТӀаккха дукха а, дӀа 16-м году диалог ергья аьннача хана, Ӏа хьаоттадаьчул дукхагӀа 35 хаттар хьаоттадаьдар Ганижев Аббас, Боров Мухьаммад-Башира, Албакчиев Ӏийсас, ЦӀечой Ӏийсас, цар хьаоттадаь хаттараш хьаденна, жопаш кийчдаь, объясненеш яь, уж моттигаш йолаш яц тхо оагӀорахьа. ДӀа цхьацца назмаш Ӏа цӀенъе яхар тхога. Я каждый назм йоаккхаш мел волаш вола саг назм цӀенъе вӀаштӀехьадац тха. Назм йоаккхаш мел вар бакъ вац. А харцо мел йийца назм яьккхар кафир ва алац оаха, 2000 хьадис тӀа ма кхелладий пайхамара. Хьадисаш дӀакъовла йиш мичай хьа? Укхаза цхьанне харцахьа назм йоахар яхаш, нашидаш харцахьа я ала гӀулакх дац хьа. Укхаза хьавена цхьанне харцахьа хӀама деш дезар те, зикар дӀакъовла дезац хьа. ТӀаккха-м хьажцӀа дӀакъовла ма дезий хьа, тӀаваф деча хана харцо лелаю яхаш. ТӀаккха из да мишта ду? ТӀаккха хьал, цудухьа Ӏилманца къамаьл де, кӀезига хьикматаца къамаьл де, кӀезига хьаькъале къамаьл де, иштта хила, иштта хила. ТӀаккха цудухьа цу къамаьла юкъе хьоахадар цу назм еша вагӀаш цхьан саго, цо аьлар, Хьажо йоах яхаш хьикаят наькъа тӀа дувцаш ва из, Хьажа харцо тӀакхийллай цо. Барайтта да аьнна да из. Зерте, зикре, кхыча тха долча метташка, лакха волча Дала цхьа доккха дегӀ даь, ворхӀ жожагӀатенал доккха дегӀ даь, чудолда да аьнна да. Цу лоаккхагӀа харцо яц. Оапаш ба из, аьнна дац Илисха-Юртара Хьажо. Из къамаьл дар, из назм яьккхар Мухьаммада. Из назм яьккхачун таӀзир доагӀа, цу саго тоба де деза, из мо къамаьл да. Ялла, Илисха-Юртара Хьажа жожагӀате гӀоргва яхар, аьшта вий хьо Ӏариф волаш латташ ва. Куфр далла кхераме долаш да доккха къамаьл да. Иштта дукха да уж, Хьажол тӀера даьккхад яхар кхераме къамаьл да, во къамаьл да. ВаллахӀи, устазо цхьан Даьла велас даь къамаьлаш тӀехьара къамаьл дац. Цу наха гуа барайтта да аьннад. Из Ӏамал йита, из иӀтикъад дита, из харцо тӀа ма кхел устаза. Къуръано хьайоах хьажол парз долга, диъ мазхӀаба хьайоах хьажол де дезарг. Даьккха дац хьажол цхьан сага тӀера. КхоалагӀа низ дӀабенна бер даьд, аьнна дац, лаьттан букъ деза хьа саго аьнна дац. Укхун чу хьайоагӀа Илисха-Юртара Хьажий къаваӀидаш тӀарикъата. Илисха-Юртара Хьажо хьадиса цӀена къамаьлаш да, Даьла къамаьлали, пайхамара къамаьлали са къамаьл лакха ма даккхалаш цӀаккха. Даьлеи пайхамареи яхачунца са къамаьл дусталуш духьал оттаде къамаьл са дац шоана. Са ши къамаьл вӀашка оттаде, Даьлеи пайхамареи яхачунца дусталу, аз дӀакӀал оттар са да шоана. Аз дӀакӀал оттар малагӀа дар да, ха дезаш бараш Ӏаламнах ба уж, диъ мазхӀаб долаш бола, ахӀлу суннах болаш бола, хьабашиташ боацаш, ваххабисташ боацаш, шииташ боацаш, цӀена болаш бола, ахӀлу суннах болаш бола, ал-АшӀари болаш, аш-ШафиӀи болаш, ас-Суфи болаш, ас-Сунни болаш бола, цу Ӏаламнаха мара ховргдац, кхы а дешарах кхеташ бола. Царех халаш тӀехьа валаш вац из, дешар ховш хила веза из, дешарах кхеташ хила веза из. Уж хӀамаш деррига уж объяснить даьд оаха, Дала дукха вахаве хьо. Хьона хьивар е воаллаш вац хьона со. Насихьат деш аз хьона деш да къамаьл да из. Дергдацар аз наха цхьа кӀезига шубхӀат долаш наькъа тӀа аз харцахьа кхетаяь оагӀонаш цунгахьа ецаре. Уж харцахьа кхетаяь оагӀонаш цунгахьа ецаре. Цудухьа хьажал вай мехка къувсаш латтар дий, ваххабисташтеи ахӀлу суннат болчарна юкъе ма дукха хаттараш да. Деррига уж Ӏакъидата хоттаденна да дукхадараш. Ну, Ингушетих дувцаш латташ дола хаттараш дий, основной бала цунца бий вай ГӀалгӀай мехка. Уж хӀанз аз Ӏадийцах пхи хаттар мара дац. Орц дехари, чехка зикар дари, таьзет даа хӀама даари, мовлат дешари, делкъа ламаз юхадари, АллахӀ Ӏарша тӀа ве веца яхаш я оагӀув. ХӀа, АллахӀ кхолла ма тара ваь саг кафир ва. Из е салафи дац, е халафи дац, ахӀлу бидӀа болчар Ӏакъидаташ тӀехьара Ӏакъидат да. Эзар доказать даьд, бӀаьзза доказать даьд, дед да. Лаьттан букъ тӀа мел вола саг хьавена Ӏохайя а, доказать даь никъ ба. Хьажал хьо, вай хьивар е доахкий, хьо эша ве е со котвале яхаш йола хьивар яц хьона вай ежар. ЦӀаккха из нигат хиннадац тха сагаца. Са воӀа хандар мара хьо воаццаш а дий, ховргва со хьоца Ӏа. Хьоца Ӏохове, масала, дийша а ваьнна, университет даьккха, Азхар йисте а яьккха, магистратура дӀачуотта везаш волаш воӀ ва-кх со, мича хана хьоца Ӏоховергволаш. Амма из цо аьлча, со сий ховргва хьоца Ӏа, со ваша-маша хьоца Ӏоха. Амма дахьана хьо кхетаве безам боагӀа са, хьо нийсве безам боагӀа са. Цхьа саг кӀалхарваьккха долаш дола саг, е деррига дуне кӀалхардаьккха моргаш ба шоана, Адам тӀехье кӀалхаръяьккха моргаш ба шоана, йоах пайхамаро, хьо кӀалхарваккха безам боагӀа са, хьо суннат наькъа чу хьачуоттаве безам боагӀа са. Хьал иштта мара яц хьона оаха хьона эггара йола критика, дукха вагӀа Ӏай дувцаш дола из йоахаргаш а. Безам багӀац из гӀалгӀай меттала ала. Да, вай наха мишта оал цох? Вай массане юкъара. Вай суннатах доахкачар а, да, бидӀат диллачар массане юкъара оалаш да-кх, эгӀазвахаш дукхагӀчо мара кхоз, да, кхалнаьха йоахар аьле оал-кх цох. Дувца дацар вай кхалнаьха йоахар. Со, из хьона дувца вариант яц хьона. Аз дувцаргда ма дий аьле, цӀаккха из моттиг ма елахь. БӀарчча шера Ӏа мел дийцача къамаьла Даьла возаллора цхьаккха уйла дӀайилла яц аз. Цкъа шоца Ӏа къамаьл деча хана ладийгӀадар аз, начале да наха хьатӀакхесса. ХӀа, ер Ӏилмаца къамаьл деш вац. Ер дин тоаде аьнна къамаьл деш вац. Ер насихьат деш волаш вац. Ер шийна цхьа арахьа Ӏохайша багӀаш цхьа блогер хургва-кх аьнна витавар аз. Да, Абу Кавказе, Костекский, Тумкой, Сумкой, цхьа 18 мисаг вагӀаш. Шунца вариант яц шунца дувца, ха яц, тхоай Ӏилма дешаш, Даьла хьоахавеш, наха даӀват деш, тхоай къам дагадоаллаш да. Диалога оаха хьабийхачарга оаха фу аьннад тхо, эшабе аьнна бийха бац оаха уж хьа. Даьла возаллора, Даьла воккхалора. Теш ма вий Албакчий Ӏийса. Албакчий Ӏийсас аьлар тхо дагӀаш, ТӀахӀир, хьан еза хьона из диалог? Аз цу хана цу чу аьннад, прямой эфир санна еза хьона аьннадар цо. Аз аьннадар, Даьла возаллора, нагахьа санна со харц хуле, е батт сий доацаш долча мехкага дӀахьокха езаш ва со, аз тоба ца дой цу хана. Амма да о батт яхар бакъ хуле, Ӏа тоба де ма дезий. Мохк нийсбе, наха дӀахайтаве деш дола къамаьл. ТӀаккха цу гӀулакха мара саг ӀотоӀаве, саг эшаве яхаш йола оагӀонаш тӀакхийра яц. ТӀаккха деррига а хьадиса хаттараш хьадаржа сона дистант, хьал хьо диалоге вале, хьацӀавел мехка. Алла, Россе мехка вай йиш йолаш вац со, цхьаккха никъ бац са, моттиг яр са, Египте хьавале. Встреча эздий хургья хьа, хьаьша хинна къоабалвергва хьо, нагахьа санна укхал хьона моттиг ца хуле. Цхьаккха укхаза Ӏаьдала кхерам бан ма чипчаккхигиш хьаьший ма хулий вай укхаза. Хоза Ӏохайша, наха бӀаргагуш цхьан дийнахьа, шин дийнахьа, кхаь дийнахьа, хьа мел волча хаттара диалог я, Ӏа тоба дой, хьога тоба дайта, нийсвайта, уйла хӀаьта эгга ма йий Ӏа, оаха чувахийтаргва-кх хьо дуӀа де. АллахӀа тавфикъ лолда. Хьажал, мехкара нах. Цу зӀамсаго, хӀанз а цунга къамаьл де воаллаш вацар со, Даьла возаллора вацар. Ала цхьацца воккха волаш ва, гӀалгӀай мехка эггара воккха волаш, тха тайпан эггара воккха волаш ва ИбрахӀима, цу доккха къамаьл даьд, Ӏай дийна дина яхача ИбрахӀим хьоаха ма велла. Хьажал, хьай критике вале, со хьаоттавеш да Ӏа къамаьл. Оаха сабар де аьнна дукха нах соцабаь моттиг яй хьона. ХӀанзчул тӀехьагӀа цхьан моттигашка Албаков ИбрахӀим хьоавой, шахсият болча наькъа тӀа. Оаха хьогара жоп хьадехаргда хьона цу наькъа тӀа. Оаха цхьаккха иштта хьоахаваь вац хьона шун боккхагӀчарех. Хьажал, насихьат дергдар аз ГӀалгӀай мехка багӀаш болаш бола, боккхагӀа болаш бола, е салафиташ да тхо, ваххабисташ да тхо яхаш цу манхӀажа боккхагӀчарга. Хьал, насихьата яхар. Шун оаш хоаваь саг вале, хьал саг соцавел. Ӏилманца къамаьл ма де яхац хьона оаха цунга. Цо да каршкаш Ӏочуоттадеш моттигаш, критика цунга соцае ала. Оаш уж хоаваь веце, оаха цунга из де аьнна дац ала, ше отдельно ва из. Дуккха кегий нах совцабаьб, дергдац вай, эсала хӀама да из, во хӀама да из, бусалба динга харц хила тарлу из, аьнна. Делахь цу Ӏаламнаха леладеш дола харцонаш хьагучайоагӀаш, царна дӀалеладе вай из, аьннача моттигашка. Каждый чун эзар гучадоаккхаргда ма дий. ТӀаккха Ӏа леладаьчоа эзар гучадаьд ма дий. ТӀаккха цхьаькха моттиг аьлар Ӏа, Даьллахь, диъ мазхӀабах ва со, йоах цо, Ӏа а хайна, Даьла элча укхаза хьавеллав яхаш вагӀа из, астагӀфируллахӀ, дӀадувца вӀаштӀехьадалац из яхаш. Далла дукха вахаве хьо, тӀалибул-Ӏилми ма вий хьо хотя бы, хьикаят никъ бувцаш ма воаллий хьо. Хьажал, укхунча Илисха-Юртара Хьажо дийца къамаьл дувцаш воалл со. Укхунга хьахетта Ӏабдусалам, ва Хьажа, укх оагӀорахьа лахьта даккха аьннад Ӏа. Ӏаламнаха карахӀат да ма йоахий из. Хьажа, из йоах цу тӀа, из карахӀат да аьннар цхьабола Ӏаламнах мара бац, إنما هو مأخوذ من الفروع да, фуруӀашкара ийца мара дац. НийсагӀа даре, цӀенагӀа даре, Дала, Даьла элча дӀавеллача тайпара валар да. Даьла элча лахьта йича веллав йоах массанахьа жайнахьа. Лахьта къулбехьа даьккхад, къулбасенгахьа даьккхад, хаьдда хьадоагӀаш къамаьл дац. Жайнахьа дукхагӀа доагӀар къулбехьа даьккхад аьнна хьахеталуш да ШафиӀийчун къамаьлах. Амма бакъда Хьажо йоах укхазахьа даьккхад из. Аз яхар цу шиъ яхар аз, хӀанз а ях аз, барайтаза аьннад аз из. Ялла аз тахан ха ши никъ мара бац вайна. ДӀа а ваха, лахьта хьадийла Ӏочухьажа веза хьо, делта дац хьога ровзат хьа. Цхьан Даьла велеза йоах, кашф наькъа тӀа бӀаргадайнад из, хьажал, диъ мазхӀаб дий, диъ мазхӀабо кашф къоабалду. Ну, далил дац из шоллагӀча сага. Ӏамале волчун далил да из. ХӀана? Валлахь, из кашф деце де йиш йолаш дола хӀама да из. Уммата барт тайнаб имам Нававийчо МажмуӀа чу хьааьннача тайпара, укхазахьа, укхазахьа лахьта даккха мегаш хилара. Из суннат хилара, дезагӀа малагӀа да мара яц хилаф. ДезагӀа да къулбехьа эггара, тӀаккха къулбасенгахьа да, тӀаккха харш да. Хьо Саудовски Араве вагӀа ма вагӀа вий хьо, Бакъи кашамашка хьежав со постоянно, теркалдац цар из. 10 лахьта юкъера кхоъ укхаза, 10 укхазахьа даьккхе хул, пхиъ укхазахьа даьккхе хул. Лаьттан букъ тӀа саго теркалдаь дац из, сенна теркалду аз яхар аз. Ер-м Хьажий къамаьл ма дий, хьикаят наькъа дола къамаьл ма дий. А диъ мазхӀабо къоабалду тайпара долаш дола кашф. Цхьаькха Ӏа цу саго аьлар, Даьла элча цхьан кхалсага корта билла илав, тӀаккха кхалсага кулг лаьца лийнав, Ӏияз дӀаоаллац цун чӀоагӀа бехк. Ай, Сахьихь Бухареш дола хьадисаш да хьона жай. Аз хьадисаш дий, Сахьихь Бухари чу, Сахьихь Муслима чу, Кутубу Ситта чу доагӀа. Таъвил де дезац цу хьадисашта, ШафиӀий мазхӀаб дий, тхо ахӀлу сунна болчар таъвил даьд царна. Ялла, кулг бе делла, дийнахьа сарралца лийнна вар яхар, лазимул маӀна хьадаккха деза аьнна, Ӏодаккха йиш яц хьадиса прямой ӀотӀахьо деза ма яхий Ӏа. Хьа мазхӀаб иштта ма дий. ТӀаккха-м кулг бе делла лийнав ала деза. А мича хана дийцадар аз, еррига запись хьан хьокхац? Аманат хилда ма дезий Ӏилмага, гӀиш хьан ю Ӏа? Хьайна ховш оапаш хьан бувц Ӏа цу метте? 10 шу хьалха да вайцига Ӏохайша багӀаш, Ашрафех хьа цӀи енна цхьа йоккха саг яр. Цу юхе вагӀаш цхьан дийшача саго цхьа мишта оал цох, цхьа кулг лаца валац цун, даже мусафахьатал даь дац цо, къамаьл деш вагӀаш цхьа хӀусхи кулг ӀотӀадилладар цо цкъа шозза. Цун кулга тӀа. Йоккха критика яьр цхьан-шин имама минбар тӀа. Тха имамаш бар уж тха ахӀлу сунна. Насихьата аьннадар аз, Дала дукха доахаргда шо, мухталаф хаттар да ер фикъхӀа. Цига дийцадар са из. Йоккхача сага шахӀват доацача наькъа тӀа кулг хьалаца мег йоах имам Ахьмада мазхӀаби, Абу Хьанифата мазхӀаби ши къовл да из хьадоагӀаш далилаш доаладеш. Из мег яхачар хьадоаладаь ши хьадис дар аз хьадоаладаьр, е хьадисаш ма дий цига далил йоахар цар, ей. ДжумхӀури мазхӀаб, ШафиӀий мазхӀаб хьарам да аьнна да, зӀамига яле, йоккха дале, шахӀват дале, деце. Даже из пайхамара дича далил хургдац, из хусусиятех да а дар цар, цудухьа ӀотӀадихьад цар лазимул маӀна. АстагӀфируллахӀ яхаш вагӀа хьо Бухари хьадисах. Ӏилма довз цун тӀаккха шариӀатска юха яккха еза хьа, тӀаккха Дала дукха вахаве хьо. التعارض والترجيح، وجه الدلالة، فقه الحديث. Простой первый курсе ха дезаш дола оагӀонаш тӀакхир оагӀув ма йий из. Цу хӀаманах астагӀфируллахӀ яхаш нах Ӏехабеш вагӀа хьо, гӀиш еш вагӀа хьо, тийша болх бувцаш вагӀа хьо. Иштта хьа юха мел да цар. Дала дукха вахаве хьо. Яппара а, Ӏоттара а дац хьона, личностах аз хӀама аьнна дац хьона хьога. Ӏа хьадийцар долаш дола хаттараш, жопаш телаш воаллаш ва хьона со. Ӏалелай тхона личностах тӀакхайдар шо, тхона яппар йир оаш, оал оаш. Шоаш цхьа хӀама аьлча, бӀаьрча шера Ӏайха хьадийцар долаш дола эзарца эзар диц ца денна. Цудухьа шоашка бӀаргаш хьадел, Ӏилманца хьатӀавола. Курла, сонтала а доацаш, эзар саг ва хӀанз хьоца Ӏаха. Даьла возаллар ва-кх. МоллагӀа йолча заман чу аз хьавоалаваь сай воӀ, моллагӀа сай мутаӀалим Ӏоховча, Даьла возаллар хьоца Ӏилма, сутка меттел, бетта, шера де къамаьлаш ма дац цар. Амма бакъда, аз аьнна ма аьннадий хьога, со кийча ва хьоца диалоге. ИншааллахӀ, хьо хьа цӀа ца воагӀе, хьо Египте ца воагӀе, да, се хьа цӀа веча, се мукъавале, Дала аьннадале, цхьа маьрша хуле хьо, цхьа Ӏаьдало, цхьа тийша болх бе боацаш, цхьа моттиг цига хуле, Туркий мехка хьо мичахьа ва хьажа, хьавена, Дала аьннадале, хьоца насихьата диалог де йиш я аз, Дала аьннадале. Амма бакъда вай прямой эфир йолаш мехка бӀаргагойтача хӀамаш къоастаде доахкаш да диалог, оаш хьадийхандаь, аз хьадех шо ма яхарий Ӏа, ай, хьадийха латташ да шо 10 шера, ей. Цкъа хьадийхачунна хьавел хьай, Дала дукха вахаве хьо. ГӀалгӀай мехка валаре-м сразу хьатӀавоагӀаргварий со хьа маьждиге. Из дар аз аьннадар. ТӀаккха тхо тхоай деши дайа да. Харцо йолча метташка топ даь юхадала дайа да. Бокъонна тӀехьа латте дӀакхалхе дайа да. Хьо бусалба воша хеташ да хьона тхо. Хьа мазхӀабагахьа, Ӏа леладеш долаш дола Ӏакъидата мазхӀабагахьа дий, массайтта пункт йоал куфр деш. Цу пункта долаш дола хьукам хьона дац, хьона оаха хьабашийташ санна. Ваххабистах хьабашийтах оаха фу йоах хой хьона? وجهان لعملة واحدة. Ховш гӀалла. وجهان لعملة واحدة. Шиннара харцо лелае цар, цхьа оагӀорахьа ераш бакъ болаш, цхьа оагӀорахьа ераш бакъ болаш. Цудухьа цу наькъа тӀа хьатӀавола. АллахӀа товфикъ лолда. ШоллагӀа мехкара нах хьажал. Дуккхача наха цо деш дола къамаьлах шубхӀаташ эттандаь ду аз из къамаьл, шубхӀат дӀаяккха. Дала дукха доахаде шо, сенна эттай шоана шубхӀа? ХӀанз цо йоах, цхьа дуккха жайнаш Ӏа а дешаш, цхьа дуккха къамаьлаш деш моттиг я Ӏа, цхьа дуккха хӀама хов сона ала воалл хьо, йоах цо. Ай, дера валац-кх. Каждый урок дешанза вола саго кхетаргйолаш, хьадис основани йолаш ма дийцадий аз. ТӀеххьара аз даь долаш дола Чехки Закарех лаьца бакъдар аьнна яц 12 запись. Орц дехарах аз яьле йолаш йола 12 запись. Ада хьадис доацаш цхьа къамаьл аз даь дац. Аз хьадис дагӀац Ӏа яхе оапаш ма бувций Ӏа. ВаллахӀи, аз хьадиса харца маӀан даьккхад яхе оапаш ма бувц Ӏа. ВаллахӀи, аз хьадиса харца хьукам даьккхад яхе оапаш ма бувц Ӏа. Диъ мазхӀаб къоабалдеш ва со Ӏа яхе. А веце-м хьай хавариж мазхӀаб дале-м, это другой вопрос. Но диъ мазхӀаб хьо къоабалдеш вале, цу диъ мазхӀабо къоабалдеш йола оаз ма йий. АллахӀа товфикъ лолда, Дала нийсдолда. ИншааллахӀ, дальнейшем иштта цхьацца цо хьаоттаяь шубхӀаташта, цунна критика еш доацаш, цунца диалог еш доацаш, наха шубхӀаташ йоашаш, хьехамаш дӀахьоргда вай, дарсаш дӀахьоргда вай. АллахӀа товфикъ лолда. Дала из меттавоалаволва, хьусну занн я тха цунца. «إياكم والظن», аьнна, пайхамаро даь васкет я, бусалба вешийна деза къаьстта бехказло йоалае, аьнна, тха устазо даь васкет я. Цу шин васкетаца хьоца дика уйла я тха, хӀана аьлча тхьовра аз аьннача тайпара дий, цхьа дешарца хьай бала хилара, динца бала хилара, Ӏайха дешар кӀезига Ӏомадаь хилара, е харцахьа кхетадаь хилара, е хьай бокъо мотташ яха аз. Цудухьа оаха бокъонца дола цӀена Ӏилма дӀахьехаш хьаметтавоагӀаргва хьо-м, иншааллахӀ. АллахӀа товфикъ лолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.